Kalonzo Musyoka nĩwathokya ateti kĩvathũkany'o kuma syamanĩ kĩvathũkany'o kũka kyamanĩ kyake kya Wiper, vala amakũlya kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Kavindanĩ kau, ũla ũnaĩ mũkitĩi mũnene wa kyama kya NARC, mũteti na mũnyanya wa vakuvĩ wa ngavana wa tene wa Kitui Charity Ngilu, Patrick Koki Kũvasila nĩwauma nyũmbanĩ ya NARC na alika kyamanĩ kya Wiper. Koki aneena kĩ ĩtina, kana aineena ĩtina wa kũthokw'a nyũmbanĩ ya Wiper nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwalũlũmĩĩlya nĩwĩthukĩĩsye wasya wa mwene nthĩ Kitui, na wasya nĩ ũmwe wa Kalonzo, na ĩvinda nĩvikie Akamba onthe ala me syamanĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ yĩĩ matũngĩanĩa vinya ungu wa mwavulĩ wa Wiper. Aiweta kana savalĩ ĩĩ Ũkamba vayĩthĩwa wasya wa kyama kĩngĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ ũteti wa Kalonzo wa ũsumbĩ wa 2027 ũendee na ũkwata vinya. Benjamin. Patrick Koki, kwa ĩsyĩtwa nguma Kũvasila, nũla ũtwĩe mũkiti mũnene wa kyama kya NARC kya ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu. Yu nĩwatia nyũmba ya Ngilu na alika kyamanĩ kya Wiper. Eweta nĩwĩthukĩĩsye wasya wa mwene nthĩ ground, na wĩasya nzeve nĩ ya Kalonzo savalĩ ĩno. Nĩnĩthukĩĩisye na nethukĩĩsya nyamũ ĩtawa ground across the board, Kenya nzima, kananga mũsumbĩ wa thanthatũ ũla ũkĩte etawa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na nĩkyo kĩtumi noonie nũseo nũke nĩ join the winning party, nĩkembwe ese kwĩthĩla kũla Mwingi West, nathi o Katheonĩ. Ndinaũka nĩ weka, naũka ona anyanyae ma kuma ngalĩkonĩ sya Limuru, ona angĩ ma kuma ngalĩkonĩ sya Kiambaa. Nĩnooka na anyanyae kuma ona Kitui West constituency, especially ala makwenda kĩvĩla kya MCA. Kwondũ ũu nĩngũkũlya Kenyans monthe ithyonthe tũlike kyamanĩ kĩĩ na nĩtũũthi kũasa. Koki eweta ũsumbĩ wa Kalonzo nũvikie na ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, malembeta onthe nĩmakwatanĩte kwa vinya ũmwe kũtwaa Kalonzo State House, nĩkwĩthĩwa ũtongoi wake nĩw'o ũkũka kwĩtaana nthĩ kuma nyololonĩ sya ũtongoi mũthũku wa silikalĩ ya oyu. Mũsumbĩ wa Kenya wa thanthatũ ũla ũkĩte eetwa Doctor, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩasya nĩwe nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩthĩla mũsumbĩ ũno, kana mheshimiwa ũno, nĩ mheshimiwa wĩthĩte katika leadership ya nthĩ ĩno ya Kenya vandũ va over four decades, kana over myaka 40, nĩwĩsĩ kĩla kakona konthe ka nthĩ ya Kenya. Ona nĩmũrecall ĩvinda ĩla Mheshimiwa Kalonzo ũnatwĩe na Mheshimiwa Kibaki e deputy wake kana e vice president, nĩyo economy ya Kenya yavikie kũimprove. Na ithyĩ twasisya na Akenya monthe na twanyanya, na twaneenany'a na anyanya, anyanyae maitũ kuma kĩla ngalĩko yonthe ya Kenya, nĩtwĩthukĩĩsye na tweethĩla, wathi ngalĩko sya Baringo, wathi ngalĩko ona sya Turkana, wathi ngalĩko sya Kisumu, wathi kũndũ kwĩtawa Kisii, andũ asu monthe mena imani nene mũno na Mheshimiwa His Excellency Kalonzo wa Musyoka. Na nĩkyo kĩtumi noonie nyie vamwe na anyanyae makwa kana atiri makwa tũke wĩse kwĩthĩla nĩtwamũkwata kw'oko. Kwa ngalĩko yake, mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, aineena kavindanĩ kala wathokya Kũvasila vamwe na ateti angĩ kauta kuma isionĩ kĩvathũkany'o kyamanĩ kĩĩ kya Wiper, nĩwaĩkĩĩthya akeethĩwa ĩlevenĩ kũkitĩa ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, na maũndũ onthe kũkonya ũthũkũmi na ũlũmu wa nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC, ala maendee oyu no masyaĩĩsye kwa itho ĩkalĩku. We are a movement which is going to bring the long-awaited change. We are going to do it differently this time. Kama vile wakili ameongea, usiwe unakaa pale unatafuta kiti ama uwe member wa IEBC, na wewe nia yako ni kusikia, "Oh, kina Chebukati walikuwa wanaletewa mamilioni." Kwa nini ujiulize, watu wanajitokeza kwa wingi, wanataka kuwa makamishna, wanataka kuwa wenyekiti wa IEBC? Therefore, we are sending out a notice to all those who have been interviewed. We wish them well, but let them know unaweza kwenda kuwa commissioner pale. By the way, a lot of them hataki kuwa chairman. Wanasema chairman iko na jinx, it's jinx. Ukiingia kwa chairman, it will even affect the rest of you because you are messing up the future of the young Kenyans, the Gen Zs, the millennials. Kwa hivyo Wakenya hawatakubali. Therefore, we expect to see an IEBC that will be transparent, that will refuse manipulation when it comes to procurement. Na yu ayumbe na ateti onthe mwavulĩnĩ wa Wiper nĩmathuthw'a methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kampeininĩ sya Kalonzo, vala ũthuthyo waumw'e ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ, amũika nginya atumĩa no kana mose ivandĩ na kaadi sya kũkũna kura ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya savalĩ ya State House mwaka wa 2027 nĩyeanĩa. Na nĩngũkũlya aheshimiwa onthe ala manyuvĩtwe, especially ala manyuvĩtwe na kyama kitũ kya Wiper, onthe maume katika their comfort zone, makwate His Excellency kw'oko. Yu twĩmwenda aumaalĩte nza, na aume mbalĩlĩ, ũla ũte na kĩvandĩ ose kĩvandĩ, na mũkwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, nũndũ wa kwĩthĩla weapon ĩla tũtonya ũlikya mwana witũ His Excellency Kalonzo Musyoka State House no kũvĩtĩla kĩvandĩ na kura sitũ. Kuma va kaunti Nairobi, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.